Munasqa wawasniy, watijmanta kutirimusanchis kay Lecciones Escuela Sabática nisqawan. Maypichus sapa kuti tinkurinchis kay video niqta, ajinallatataq kunan Tata Diospa palabranmanta parlarisun, maypichus kay trimestre parlarisanchis Efesiosmanta. Munasqa wawasniy, kunan nirisun ajinata, anden como sabios. Puriychis manchay yachaypi. Y pitaq chay yachayta qowanchikri? Maymantataq chay yachay hamunri? Chayta kunan día ñawirisun y chaymanta kunan día parlarisun. Munasqa hermanosniy, kunan kay Biblia mas dirisun, maypichus ñawirisun Efesios hatun t'aqaynin 5, huch'uy t'aqaynin uj ajinata niwanchis. Sed pues imitadores de Dios como hijos amados y andad en amor como también Cristo nos amó y se entregó a sí mismo por nosotros, ofrenda sacrificio a Dios en olor fragante. Kaypi niwanchis ajinata, puriychis Diospaj voluntadnima hina. Ama qankuna qhawarisqaykichikman hinaqa, sinoqa puriychis Tata Diospaj palabranman hina. Ajinata qankuna kankichis aprobasqa Diospaj ñawpaqenpi. Ajinallatataq niwanchis kaypi Cristo nin noqanchis rayku wañusqa, noqanchis rayku entregakusqa, paypi tarisunma salvacionta, paypi tarisunma hatun kusikuyta. Chayrayku Tata Diosllata alabananchis tiyan, payllata noqanchis yupaychananchis tiyan. Kunan tumpawan ñawpaqmas dirisun, maypichus niwanchis ajinata imitadores de Dios. Noqanchis nin, Diospaj ñanninpi purinanchis tiyan. Imatataq Cristo kay hallp'apatapi ruwarqa, ajinata ruwananchis tiyan. A veces noqanchikqa solamente piensanchis noqallanchikpi y mana piensanchischu runaspi, ashkha paykuna chinkapunqanku mana noqanchis predicasqanchisrayku. Jesús kay hallp'apatapi predicarqa, Jesús parlarqa salvacionmanta kay vida eternamanta y ajinallatataq niwarqanchis, riychis, predicamuychis. Noqa qankunawan puni kasaq kay mundo tukukunankama. Munasqa wawqey, kunan ñawpaqman ririsun maypichus kay Efesios hatun t'aqaynin 5, huch'uy t'aqaynin 6, ajinata ñawirisun, ajinata niwanchis. Nadie os engañe con palabras vanas, porque por estas cosas viene la ira de Dios sobre los hijos de la desobediencia. Porque en otros tiempos erais tinieblas, pero ahora sois luz. En el Señor andad como hijos de luz. Kaypi niwanchis ama ni piwan engañachikuychischu. Noqanchis pantaypi purinchis chayqa Diospaq phiñakuynin hamun y noqanchiktaq sufrinchis chay castigunta. A veces noqanchikqa fácilmente tentasqa kanchis kay mundowan. Ovejasqa siempre qhawarinku q'omer pastosta. Ovejasqa siempre qhawarinku chakrata. Mana payqa chakrata dañukunankuchu tiyan, pero paykunaqa dañukuq rinku. Noqanchikpis kikillantaq kanchis a veces. Noqanchis q'omer pastosta a veces mana mikhuy munanchischu, pero chakrasma dañukuq rinchis. Chayrayku nin, ama tentachikuychischu, runasqa nisunqachis, mana Cristo hamusanchu, runasqa nisunqachis, tusurikuychis, tomarikuychis, runawan maqanarikuychis, kawsarikuychis nisunqachis. Pero Diosqa niwanchis, ama chay engañospi urmaychischu. Más bien qankuna nin, unay karqankichis tinieblas, kunanqa kankichis nin luz. Maypichus luzpi puriychis, ajinallatataq Diospaq wawasnin hina puriychis. Chayrayku kaypi rikunchis ni piwan engañachikunanchikta, kunantaq purinanchikpi Diospa k'anchayninpi. Kunanqa nirillawanchiktaq ajinata ñawpaqman risun, alabando en el Espíritu. Maypichus kaypi rikunchis Efesios hatun t'aqaynin 5, huch'uy t'aqaynin 14 niwanchis ajinata. Por lo cual dice, despierte y levántate de los muertos y te alumbrará Cristo. Ama puñuyñachu. Imatataq suyasanki sonqoykita Cristoman entregay. Ama puñuyñachu. Ama tendasqa kayñachu kay mundowan hatariy, rich'ariy. Cristoman sonqoykita entregay. Ajinata niriwanchis kaypi Apóstol Pablo noqanchikta umacharinawanchikpaq. Qan siga kay mundopi puñusanki chayqa, siga kay mundopi purisanki chayqa, hatariy. Cielota qhaway. Chakisniyki sumaq firme kay hallp'api kachun, pero ñawiykitaq sumaq firme haqay cielopi churasqa kachun. Munasqa wawqey, ahinata nispa parlariwanchis, puriychikpuni manchay yachaywan niwanchis kaypi apóstol Pablo. Efesios hatun t'aqaynin 5, huch'uy t'aqaynin 18, ahina niriwanchis. No os embriaguéis con el vino. Ama alcoholta tomaspa puriychu. Alcoholqa manchay traicionero. Uj ratito kusikuyta, uj ratito gozonkima manchay kusikuyta. Pero chantataq traicionasonqa nin alcoholqa. Munasqa wawqey, achka runas ninku, mana noqa dañota ni pi ruwanichu. Noqaqa tomakuni, chantaqa puñukuni manchay kusisqa. Pero a veces hay hatun dañota ruwanku wawasta. A veces wawas 18, 16, 15 años niyuq tomay munankuña. Y chantat noqanchis tata hina ninchis, waway mana tomanaykichu tiyan. Y wawataq niwanchis, qhawari pero qan tomanki. Entonces, imatataq wawasninchikta yachachisanchis? Munasqa wawqey, alcohol ashkha problemasta apamuwanchis. Kay expertos ninku, por lo menos nin uj 88% problemasninchis familiapi, problemasninchis trabajopi, problemasninchis accidenteswan, alcohol rayku. Munasqa wawqey, qan kayta yachayniyuq munanki kayta chayqa, entonces alcoholta dejay, Diospaq yanninta mask'ay, porque kaypi niwanchis ahinata, más bien qankuna nin, sunquykichis hunt'a kachun Espíritu Santo, parlaychis nin munakuywan, ahinallatata nin takiriychis Diosta salmoswan, himnoswan y kay cánticos espirituales nisqawan maypichus sunquykichis manchay hunt'a kanqa niwanchis. Munasqa wawqey, qan Diospi yanninpi puriy munankichu? Diospi yanninta puriy munanki chayqa niy ahinata, Señor Dios Tatay, mana noqa atisanichu yanniykipi puriyta. Pero kunan yanapaway. Kunan kayta munani manchay yachayniyuq runa. Kunan mask'ayta munani haqay vida eterna nisqata. Porque kay hallp'a patapi tukuy ima qallarikun, tukuy ima tukukun. Kunan kawaq joven, pero kaymanta watasma kanki mana kallpayuqña. Kunan kawaq saludniyuq, tal vez kaymanta watasma mana saludniyki kanqañachu. Tal vez kunan kanki uña wawasniyuq, munakuy manchay chay uña wawasta porque uj diaqa ripunqanku. Munasqa wawqey, puriypuni Diospa yachayninpi. Porque noqanchis sapallanchikqa mana fácil tentacionesta nitaq kay mundota vencey atisunchu. Pero Cristowan, Jesucristonchikwan kanchis más que vencedores. Munasqa wawqey, purina Diospa yannisninpi, ahinallatataq purina kay cánticos, salmos, himnos nisqawan alabaspa Tata Diosta.